Níor chuireann daoine ceistem, cén dóigh ar ólam tú Gaeilge. Bíam a gcónaí gra ar scoil. Sin mar a thosaí mé, ach lá mé ra in ndiaidh scoile. Ndiaidh agus fáilte ráis go Gaeilge i mo chroí, agus man táta nniu anseo, ndiaidh agus fáilte. Tá sketche miní orm faoin topic inniu, mar is minic a bhíonn daoine ag curna ceiste seo orm. Cén dóigh ar ólam tú hain Gaeilge? An ró Gaeilge agat sábháilte? Ceisteannaí mar sin. Bé mé ag Lord as Gaeilge san íseán seo, ach nábíigí burtha tá fáthaidial béarla ar fáil, agus tá fáthaidial Gaeilge ar fáil do mo chuid patrúnaí. Tá an nasc fa chunne Patreon sa chur sios má tá samogah. Is dócha ggólas ag an chuid is módíomh, ach dóla mé Gaeilge ar scoil. Thosaí mé ag fólam Gaeilge ar scoil, ar Bunscoil. Mana bhfuil tú a chonaí in éireann, beidir nach bhfuil agad go bhfuil Gaeilge éigentach ar scoil. Fólam íon páistí Gaeilge ón ise thosaíonn siad Bunscoil go dtí go bhhagann siad Meánscoil. In éireann tá Meánscoil, Bunscoil agus Meánscoil. Bhí mé haon ceithre bliana d'aois nuair a thosaí mé Bunscoil, agus dag mé nuair bhí mé bliain d'aois, agus an sin chuaigh mé ar Meánscoil go dtí go raibh mé seart bliana d'aois. Bhí mé haon rudbog rá óg nuair a thosaí mé Bunscoil, ba cheartú Bunscoil a thoseart bliain níos moille, ach tá mé beag go fáil. Mar sin, thosaí mé ag fólam Gaeilge ar Bunscoil, nuair a bhí mé ceithre bliana d'aois. Agus nuair chuireann daoine ceistem, cén dóigh ar ólam tú Gaeilge. Bíam a gcónaí gra ar scoil. Sin mar a thosaí mé, ach lá mé ra in ndiaidh scoile. Mar sin inniu ba bhaidlim inseadíomh rudbug faidúda má aistear, agus ba bhaidlim inseadíomh rudbug faoin dóigh ar ólam mé Gaeilge ar scoil. Sé rudbug véig níor dearm ar scoil. Well, go dtí a gceist lei sin ar Éileann. So tá ort mléana ar Bunscoil in éireann. Ní nain hóisireacha, ní nain hinsearacha, agus an sin rang a 1, rang a 2, rang a 3, 4, 5, 6. Sin an bhliain dhéanach ar scoil, rang a 6. Ba cheartú rá go rastal mé ar scoil tríbhán an béarla. Ní rastal mé ar Gaeilscoil. Tá Gaeilscoilna ar fud na tíre, ach ní rastal mé hain ar Gaeilscoil. Dóla mé na hábhar eile tríbhán an béarla, mar sin sa chéad chúpla bliain ar scoil. Dóla muid rudaí ionta banúsacha, na hebhracha, dáhanna, rudaí siimplí ar nós, úil, lón, buscalón, bhí lipéid ar fud na háite. Clarbán, Seomaranga, Hallasport, Ufig an Friúide, lipéid ar fud na háite. Is mar fáiste fecinn tú na rudaí sin achan lá ar scoil. Agus, bíonn an talas dolisteach. Stórfácail siimplí ach ionta úsáideach. Is cuimhin lom nuair a hagu múnseoir ná an Friúide isteach sa Seomaranga, go seaasú muid suas agus go nnéirí muid tá fáilte róit a bhúnseoir ná a Friúide. Déadú muid runneart eile ach ní cuimhin lom. Nuair a bhí an múnseoir ag glí an rolla, déadú muid an seo. An seo. Agus is cuimhin lom nuair a thosaí mé Meánscoil, déadú daoine an seo sa rang go fáil, mar, bhí sé clearta le Bunscoil. Fiú cúpla bliain in ndiaidh dúin Bunscoil a agáil, déadú daoine an seo, sa tríomhlinn ar Meánscoil. Agus ba raach le daoine gaia faoi sin, ach nuair a smaoine mar ní maile mé sin, mar, an seo, tá sé níos fearna. Tá hir ládranach. Tá tílíne ionta ag a fiú fácail a bhfuil an seo scríofa ar, chuirfí mé an nasc sa chur sios. Agus ar nua déadú muid an na cáiliúil, an bhfuil ceadagam dul go dí líon na barnaí, tes agah, an bhfuil ceadagam dul go dtí an leithreas. Maithím go raibh Gaeilge timpeall orainn ar Bunscoil. Agus na blianta ag bogúrá, thosaí muid ag fólam arán as Gaeilge. Ba rachlann scéalta a léú, a lán scéalta chudmhór líon na barnaí, fíor na bréagach,
léimiid scéalta agus an sin bheith fear na bréagach ina dhé. Bhí scrúdú litrithe agan achan seartan. Sílam gur háisí na scrúdaithe I rang adá. Is cuivanlam an lór a bhí agan cearta litrú. Is bralam an lór sin. Gus sílam go bhfuil an lór ar fáil sa siop a lór. Mar sin chuirtí mé nasc sa chuirsias. Ach sílam gur smaointú aonanta é sin de ólamóirí go fóil. Fólamóirí fásta. Scrúdú litrú. Lé mé rud an neart ar curriculum online, primary language curriculum ná. Sílam gur sé aonanta fear. Sin é fa chunne Bunscoil. Ag bugarrá an sin go Meánscoil. Níor hasí mé ar Bunscoil, ní raibh an amsir chrá leithreach ar olalas agam. Ar Bunscoil dólamid amsir chaite a bhain, agus dólamid, tá mé agíthe, tá si ag deanú, tá sé ag canú, rudí mar sin. Ach níor ólamid imríam Janam. Is cuivanlam gur ólam pátí ar scoilena eile é sin, ach níor ólam idirné sin. Ach ar aon nós na céad trí bbliana ar Meánscoil, sin an teasta sóisireach. Bíonn tú ag olbhú don teasta sóisireach. Sin tá réa agad idirbléin a dheanú. Idirbléin sin transition year as béarla. Sa bhléin sin bíonn deis ag daltaí taithí ebre a dheanú, dul ar thurais, ní bhíonn oberháile ag daltaí, bíonn siad ag deanú ábhar dheafrúla, leis sé crachailte. Ní arna mé haon idir bléin, bhí mé haon ag iarraí scoile ágáil. Sa chéad bléin dheanúmuid léamhuiscint, scríúmuid scéalta, garscéalta, rudí timpiste a tharladú. Ní bhíonn an scéal fear ach scríúann tú alt faoi timpiste. Sin a chúis a bhfuil an nath go toban ar olalas ag achan dalta in éireann. Go toban, phléascannte, go toban, hit mé as an dréimara, go toban, úl car mé. Níor le tú go toban, bhíos agad go raibh an lás ó chundal sa bharach. Sa darna bblian bhí réa agad grá leibhéal a dheanú ná ard leibhéal a dheanú. Ag ard leibhéal bíonn neamhfapéir ag daltaí. Sa teasta sóisireach bíonn clústaiscint, léamhuiscint, prás, filiart, capadórt agus litir. Ach ar an dráthúr níl scrúdú béal ar bí. Is mór an trúí é agus níl céal leis. Sin a chúis a bhíonn daoine chomh-nervhíseach san airteist, mar caithfí siad scrúdú béal a dheanú den chéad uair, na chéad uair riú. Rinn mé dearmad ará go bhfuil na scrúd fapéir ar fáil ar líne, seo an nasc. Agus ar nóia bhí Gaeilge san airteist a bhfad níos dalí. A bhfad níos dúchlannaí ba bhaith am ará. Bhí na rudí cearna agan bégan dú stáidir a dheanú ar chuig chan, chuig scéal, drama a bhain. An drama a rinn mé haon stáidir ar ná an tréal agus sprálam an drama sin tá sé inta mai, inta bránach ach inta mai. Rinn mé stáidir ar chacha milliis, An scanán is fearr. Is cuivanlam níor a chur an múnseoir an scanán sin ar siúil sa seo maranga. Bhíimiid scéibhlathe an ar maithe. Ní raibh clú agan, just chuirsí an scanán ar siúil, ní dúirt sí rud ar bé, iné tamalt, bhíimiid ag smaointú, thosaíimiid ag smaointú. Seabhar bagaisteach, faoi dhearú an scanáin, just buinú gait asan. Ní raibh ag súla sin. Má bhacha sibh cacha milliis chuirtí mé nasc sa chuirsias, caithfí sibh arc ar cacha milliis. Agus mar dúirt mé san airteist bhí scrúdú béal agan. Agus sílam gur bhiú cathracha faoin géad an scrúdú béal. Agus tá scrúdú béal, bégan dú dána léú os ard ar nóia, agus bégan dú chuirsias a dheanú ar sreifectúr. Agus an sin bégan dú córa a dheanú leis an scrúdathóir. Ní maithlam bégan dú ará, bégan dú. Bégan dú na ré sin ará, ní raibh ré agam, ní raibh ach, Bhí an deis agam dána léú os ard. Bhí an deis agam chuirsias a dheanú ar sreifectúr. Tá bhléin 2016 an min airteist,
mé aonanta sásta le mar chrád sa Gaeilge. Chuireann daoine ceistena orm dólam tú Gaeilge ar scóil ach cén dóigh ar ólam tú Gaeilge chomh maith. Bhí dúil mhór agam sa Gaeilge ar scóil. Ach an sin go dé rinn mé. Well, chuaigh mé ar choláiste in ndiaidh, rinn mé staidéir ar léirí na Main. Media production, creative media production. Cuasa tríbán an bhéarla, agus ní raibh mé ag deanú staidéir ar an Gaeilge ag an am sin. An sin bhí mé i mo cheaga scóir ar fá cúpla bliain, 3 bliain a sílam, ó rinn an dalta idir bliain mar sin bhí sosagan ach, 3 bliana ar an omláin. Ach, seachas sin ní raibh mé ag deanú leanradaí buint leis an Gaeilge. Agus an sin a sabhlainn 2019 hasí mé YouTube.